أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Хастам бу вай кхоьллинчу АллахӀана, вай кхобуш, кхиош, къинхетамца латтош волу. Тахана вай ала леринарг кегийрхошка гуттар санна сагатдарна, баккхийчарний, кегийчарний лаьттина, тахана гӀелина юкъаметтигах ала лерина ду вай. Нохчийн къоман шена юкъаметтиг мича тӀера, муьлш бух тӀера хьаэцна ю, хьовсур ду вай хьалха. Къоман юкъаметтиг нисйина вай дайша хьекъале болчу доьзала чохь йолу марзонах, тешамах, безамах хьаэцна, и доьзал юкъаметтиг, вайн ма-хаъара, уггар хьоме, экаме ю иза. Иза вай дерриге къомана юкъе хӀоттийна хилла вай дайша. Оцуьнца даьхна ду вай, вайна юкъахь йолуш йолу марзонца кхин къаьмнаш вай юкъаметтиг. Нохчий цхьа аьлла марзо яйча цецдуьйлуш, хӀинццалц схьадаьхкина ду вай. Вай барт хиларца, вовшийн бала кхачарца, вовшийн ларам хиларца, гӀо деш хиларца вевзаш ву, ваций бохуш. Иза вай къоман ницкъ бу иза. И Дала вайна бина боккха къинхетам бу, оцу тӀе вай дӀахӀиттийна. Вай элчано хӀун аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, шен умматах ма вац воккханиг лоруш воцург, иштта жимачух къинхетам беш воцург аьлла. И воккханиг ларара вай мел чӀогӀа лаьттина ду таханаллалц схьа, цхьаболу кегийчара дохийна догӀуш меттигаш го вайна. Ас бакъдерг дийцича, бехк кегийчу нехан а ца бо цкъа, ас бехк баккхийчу нехан, хан дӀаяьллачу нехан а беш ву со, ас кегийчарна терго ца яр бахьана долуш. И терго еш баккхий нах шайн декхар кхочушдеш белхьарий, со Ӏад Ӏийр варий хаьа суна. ТӀаккха я нахала хӀума сов хууш, я со гӀоле хеташ, Дала ларвойла ца ойла нах дац. Ӏе ца луш, вай хӀума дохош, гӀелдеш, мостагӀий йоккха Ӏалашо а хиларна, тӀетаӀийна боккха ницкъ хиларна, иштта вай хӀума лардан гӀерташ, вайн Дала деллачуьнца вай декхар хиларе терра, тислуш ду вай. Ваьша ахла гӀийла хиларе ца хьоьжуш олу-кх ас даима. Дела вуй гуш верг. Вай къоман хазалла, марзо, цӀано, доьналла, тешам, эхь-бехк. И онда дин чуьра ялсамане бӀогӀий, вай къомехь дукха чӀогӀа лаьттина долу маззакъ а доьлла. Уьш дохош, оьгуш ла ца ло, Ӏа ца ло. Кхане кегийрхой шоьгахь хиларна, шоьга олуш ду вай даиманна олуш дерг. ТӀаккха и кегийрхой, царна мичара хуур ду баккхийчара шайн чохь, урамехь, куьпахь гулбеш, ваха а хууш баккхийчара хиънаш кхетош ца хилча. Тхо кегий долуш хьалакхуьуш, тхуна терго а йора баккхийчара. Тхо тхаьш тӀе а доьлхура баккхийчарна. Дадига хӀумаш дийцийти вай, вашига хӀумаш дийцийти вай олий. Хаза а хеташ доьлхура. И хӀума ца го суна тахана аша лелош. ТӀаккха и хӀун ду аьлча, бух гӀелбалар, синкхетам гӀелбалар, дуьненна тӀаьхьадазар, тӀаккха вай бух тӀера юхакхетар, и гӀелонаш ю цуьнан бахьана долуш. ТӀаккха и воккхий а, жимий, ларамий, къинхетам оцун юкъахь болу вайн юкъа дӀабаьлчи, нохчийн къоман орам бу дӀаболуш верг. Бусалба дин чулацам бу вай тӀаккха бохош берг. Цундела вай и хилийта йиш яц. ГӀалат ца волуш цхьа а ма вац, цхьа а вац. ТӀаккха ца хууш дерг бехказа ду. Хаа а хиъча тӀе ца лоцуш дерг, и ду бехке дерг. Цундела ца хууш хиларна кегийнаш, баккхий чӀурах хадийна, шина тӀамо доккха зе дина вай, дай, дедай байина дукха бераш ду вай. ТӀаккха уьш хилар бахьана долуш дуьйцу вай хӀара. ТӀаккха и зӀе, жайлеш олу цунах, поколенеш, зӀе хадийта йиш яц. 40 шаре кхочуш бен гӀемет ца хӀутту. хьекъал дуза хан ю иза. 16 шаре ваьлчий бен къаналла а цуьнан хьекъал, хьикмат дузуш дац. Цундела вай мехкан кхел, вай дайшкахь лелла йолу, цкъа Дала мукъ лахь меттахӀоттор хир бу вай, нохчийн кеп-барам и бу. Эцце бохуьйтуш болу нах 16 шаре кхаьччарш бен хуьлуш хилла бац. 40 шо кхаьччул тӀаьхьа царна гӀоьнчий хуьлуш хилла, оцу мехкан кхелана, мехкан кхеташона, парламент вай олуш иштта, Ӏедал урхалча а лаьттина меттиг хӀунда ду иза? ХӀунда церан зеделларг алсам ду, девзаш дерг алсам ду, кегийчарна хууш хӀумма ма дац. Вай хӀумма хууш догӀуш дац дуьнен чу догӀучу хенахь. Жим-жим, жим-жима дуьнено, дахаро баккхийчеран хьаоьцу масалшца а, хьехамашца а, Дала бохучуьнца а Ӏемаш, кхета а кхеташ, хьикматехь, хьекъалехь са а долуш, дӀадоьдуш хуьлуш ду адам. Оцу баккхийчарний, кегийчарний юккъера и зӀе, и сийлахь зӀе йохо лууш, баккхий ницкъаш бу вайна дуьхьал беш, баккхий белхаш бу. И йохийначул тӀаьхьа кегий нах шайн кера берзалой буй хаьа царна. Вай и хилийта йиш яц. Хьан дедас чул хьуна хьекъале дерг, хьуна пайде дерг, хьох дог лозуш дерг хьаэр ду хьуна. Цунна чул дика мила хуу, мила хир ву дика хууш, хьуна оьшург, хьоьгахь дерг, доцург? И хаа деза вайна. Нагахь санна хӀара-м сабала бацара, хьо нохчийн гӀиллакхца а, къомаца а бохург, и ойла еаний а цунна хаийра ша стогаллех ваьллий. Кху къоман синкхетамах ша ваьллий. Ша пис ваьллий хоийла цунна, и-м сабала бацара, и-м цхьа кхечо дийр дара аьлла дагадагӀахь. Кхечо хӀунда деш ду иза? Хьан долу декхар долуш вац кхин верриг. Декхар массеран цхьабосса ма ду вай Далла хьалха, вешан къоманна хьалха, баккхийчарна хьалха, тӀаьхьа тӀекхуьучарна хьалха. Ахьа воккханиг ца ларахь, хьо кегийчарна лорур вац хьуна. Иза хаа дезаш ду. ТӀаккха хаийла дац, Ӏедал, нохчийн Ӏедал хӀун ду? Вай Ӏадат чу догӀуш дерг хӀун ду? ГӀиллакх-оьздангалла хӀун ду? Шена йоккха кӀорге йолуш дерш мичара хуур ду, вай оцу кегийчарна дуьйцуш ца хилча? ХӀинца наггахь хӀара ола вистхилар бахьана долуш, соьца кегий зӀене буьллу кегий нах. ВаллахӀи, ойла ю аса, хьажахь, хӀара хӀума а ца хууш бу-кх уьш. ХӀорш шайна чохь хьоьхуш стаг велахьара, хӀара соьга хоттур ма дацара кхара. Бохург ма догӀий хьан жоьпан, хаттаре. Ас-м дуьйцу цаьрга, хаза а хеташ, сайга хаьттича хаза хета суна, сайна хуург дуьйцу. Ца хууш делахь, хьенехе хаттахь, и суна ца хаьа хьуна эр ду ас. Ала а олу. ТӀаккха кегийнаш хьага а хьаьгна бу. Шайн хӀума довза, шайн бух бовза. Шайн цӀийца ду церан иза. Далла бу хастам, алхьамдулиллахӀ. Со ма кегийчу нахах догӀу дог йовха ву. Соьца зӀенехь берш, суна бевзаш берш къаьсттина хӀокху арахь. Кхузахь кегий нах чӀогӀа гӀиллакхе бу. Масех шо хьалха цӀера цхьамма валийна деваша вара кхузахь шен дарбан. Тхоьца маьждигехь нислуш суьйранна оха тхаьш гуллучу чу кхойкхуш, иштта нисвелла цхьа ши-кхо бутт хан яьхьира цо кхузахь аьхка. Велха а воьлхуш элира цо, шозза цкъа маьждиг хьалха элира тхо гулделла Ӏачахь. ШолгӀа вайгахь чу кхайкхинчохь элира. ВаллахӀи, хӀара аша лелош ду, хӀара хаза гӀиллакх. ТохӀур Сибрехь оха ма леладара лелош ду аша хӀара, хӀара цӀахь догӀуна лелош дац шуна. Шу дукха хьалхалера нохчий, хӀокху метте хьадаьхкина делахь, хӀара хӀума лардеш аьлла. И чӀогӀа новкъа даьлла ву-кх со. Тхо ма делара, тхо эшнаш а долуш делара, тоьлларш цӀахь долуш делара, къам цӀахь ма ду. Оцу воккхачу стага хьааьлларг ду иза, суна и бакъ хила а ца лаьа. Тхуна томан аьлла хила а тарло цо иза. Ва ду тхо кхузахь вовшийн долчунна иштта догӀуна марзо хӀума ларъян гӀерта тхо. Аренца адам мелла вовшийн оьшуш ма хуьлий, иза цунах бахьана хир хир ду. Вай цхьанний хӀун ала ца боху вай. Вай бохуш дерг, вай хӀуманна малдала мегар дац, малдала йиш ца хилар ду вай, иза вай мостагӀчунна дезарг ду. Вешан къомах, маршонах, кханенах вай дог диллийта лаар, ерриге а Ӏалашо и ю. Вай ца дезачи. Цундела вай цу тӀе далийта йиш яц, и хилийта йиш яц. Вай сема хила дезаш ду. Вай вешан хӀуманна пусар ца дахь, цхьа а вогӀур вац. Вайна пусар дан а вогӀур, вай хӀума лардан а вогӀур вац. ТӀаккха хӀинца цхьа гӀалат хӀун ду оцу хӀинца, масала, оцу чуьра вай дуьйцучух? Цхьана воккхачо Бер човхийча, да-нана тур тапча а доккхий, ахь шайн бер хӀунда човхийнера олий, оцу стагана тӀедоьдуш меттигаш хаало вайна. Кхузахь хаа елла суна. И сайн хиъначу метте ван а вахана, кхетам белла ас, бала гӀиртина со. Хьашт доцург ду аша аьлларг олуш. Оцу дега-нене. ТӀаккха цул доккха эхь мичахь ду? Стом бераш юкъарлоруш, цхьана доьзал санна кхетам болуш къам ма ду вай. Оцу бере массара а олуш ма ду, диканиг де, вониг ма де. Вайн Дала тӀе а лелийна декхар дац иза. ТӀаккха хьо цуьнца девне вала муха гӀур ву хьо, бер бахьана долуш, цхьана стагана вас муха гӀур ву хьо, ван а вахана. И чӀогӀа ледара хӀума ду иза, вай лардан дезаш хӀума ду иза. ХӀинца тхо кегий долуш муха дара? Тхайга воккхачо цхьаъ де аьлча, хазахеташ, и юххерчуьнга, соьга а ца олуш, юххерчуьнга аьлча, новкъа а дохуш, соь аьлла делара цо и бохуш. Ваде воьдуш дуй, со хьевелла ма моттахьара, со ледара ма хетахьара оцу воккхачунна бохуш, кхиъна ду-кх тхо. Муьлхха а воккханиг, да а, деваша а, деда а волуш санна. Муьлхха а йоккханиг зуда елахь, йиша а, дейиша а, ненайиша а йолуш санна. Иштта вай къоман кхетам, и бу доьзалера хьаэцна берг. Оцу тӀехь вай дона, вовшийн мерза а хилла а ду, хила езаш а ду, ца хила йиш яц. И вай, ас хьалха ма-аллара, вай ницкъ бу, вай чӀагӀо ю, вай къам ирахь латтар а ду оцу тӀехь лаьтташ. Пис доьлла, дӀаийна, малделлачу къаьмнех тарделла дӀа ца дахийтар оцу тӀехь лаьтташ ду. И дерриге а чудерзош, ворхӀ дегара доьзал болуш, дика-вонех кевнаш доьрзуш, ворхӀ дегара цӀийн нах болуш. Хаза доккха беркат ма ду вайн Дала делла. Доккха дика ду иза. ТӀаккха вай оцуьнций бен кхане яц. Вай лардалур дац. ХӀокху харцоне хьаддоьдуш долу дуьнен чохь вайн вовшийн бен орцах вала стаг воций вайн дуккхуза а гина ду. Цундела вовшийн ларам бар, вовшийн ладогӀар, дог лозуш хилар, къинхетаме хилар, уьш ду адамаллаш, уьш ду ялсаманин дона стоьмаш бу уьш. Вай къоман юкъахь чӀогӀа лаьттина а ду, лардина а ду таханаллалц. Тахана шоьга кхаьчча дугӀу йиш яц иза. Шоьга кхаьчча дугӀуш делахь, тӀаккха хоуьйту шуна шаьш нах доций. ХӀара дуьне хӀинца вайх диса а дисина дӀадер долуш ду. Вайн дуьсун дерг, вай лелийна диканиг, эхартахь вайн карон дерг, вай дӀадевлча дуьнен чохь тӀаьхьенна олун дерг, хьенех иштта стаг вара-кх, беркате вара-кх и бохучул а доккха беркат дац веллачунна, цуьнан тӀаьхье висинчунна. ТӀаккха хӀорш хӀокху хьокъехь дийца вай дех дуьйцур дара, дукха дийцича хӀума кӀордадо. ТӀаккха иштта хӀокху тӀе кхайкхаре, вай кегийчу нахе ладогӀаре, хӀокху къамеле, кхунах шена хьесап даре, лаам болуш ду-кх вай бохуш дерг гуттар а Дала мукъалахь, Делан шен дуьхьа. Дала сама а дохийла вай, нисдойла вай ша реза волчу некъаца а, нахаца а. Дала лардойла вай ша реза воцчу некъах, ша реза воцчу нахах а. Марша а Ӏойла шу, Дала шуна дика дуьйцийла. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.